talatalanoa ma break the faa alo e le amata ka faasoaga. Faasoa. Yeah, yeah. Talatalanoa. Manaia foi. Acknowledge foi ngai ka followers ia sa kua tele lakou ia na talatalanoa mai le week i le Sa'o sole. I le Malo a toatele ia o nisi o le tatou atunuu le sa faapea ona fesootai mai a ia ma comment mai lalo o le tatou pokalame. Malo a faafetai i le tatou atunuu ia le ia fesoasoani mai i le tatou pokalame. Ia ou te iloa e lagona lava le fiafia ma le manatu e faaauau pea ia le tatou pokalame. Ia ona o lo outou lagolago mai a ia aua ou te iloa e le e faaleseki foi ia le aufai pokalame ia pe a faapea e tou te le koneki mai. Ia e ese le manaia le toatele o le tatou atunuu le sa fesootai mai i lenei weekend talatalanoa mai i tatou pokalame. Ia aemaise foi latou le sa share ina nisi o tatou faasoa. Ia ma faapea ona aumaia foi nai feau faamalosi ma fesoasoani mai i le tatou pokalame i lea taimi ma lea aso. Yeah. Faatalofa atu ia Julie. Hi Julie. Ia ma i latou toatele o loo ia manaia ia o le ia e fia faatalofa muamua i le mamalu o le atunuu ia po o lagona mai faamolemole and say hello mai foi. Ke iloa a faapea o lea e te maimoa mai i le vaega o le afiafi, ia manaia lou comment mai lalo o le tatou live, ia po o fea tonu le vaega o le kelope lea e te maimoa mai i le tatou tautua nei o le Samoa Finau. Ia comment mai faailoa mai ia le vaega o le lalolagi lena o lo o e saili malo ai, ia ma e galue ai ia i lenei foi vaega o le tausaga e mafai foi ona iloa atu e le tatou polokalame. Ia ma momoli atu foi alofaaga mo outou. Ia, ou te iloa lenei vaega o le afiafi, ia, ona o lea ua kasifia, toe 3 minute ona ta lea o le itula e 8 i nei i Ausetalia, o Brisbane i Ausetalia. Ia, ou te le iloa po ua ta sefia i, ia, i vaega o le lalolagi lea e te maimoa mai lenei afiafi. Ia, a ua ese le manaia o le mea foi lea o le o le talatalanoa atu ma faasoa, ia ae pei e lifo ka maga pei ni fatu mumu i luga a. Ma le like ma le Ma le share. Like ma le share. E iloa ai, uiga la e seki a ia le Ia pe talatalanoa mai le foi tatou comments atunuu. mai ia, faailoa mai le nofoaga o lo e i ai. Ae ke loa ka loa le e i le we have a topic for tonight. Ae ka loa le 8 amata loa, but I just want to acknowledge ia ngai nai uō ma paaga ia sa fesootai mai le weekend ma talatalanoa mai le weekend a. Aua e tele taimi e o ke augata ai. I think this is the first live that I'm actually excited about. But e tele taimi o ke augata ai, venga ge fai le live a ea. Ae ina ua koneki aku ina ua talatalanoa ma nisi aemaise lava i matua matutua. Ma aumai ia feedback, fiafia faalogologo mai ka faasoa. Pokalame. Ia Oh, ma foi seki, nei, ma manaia. faamalosi mai ina ia aua ne'i ia foi, ne'i ia toaga e fai atu le faasoa ona la e fia maimoa mai o latou aiga ma o latou. Ia e matuai inspire ia ka ika that we need, e le o ia kāua se akoaga o topic a talatalanoa ai. Ia e pei e manaia foi le talatalanoa atu i nai o tatou tinā ma tamā matua ia ma so o se tasi lava. Ia faasoa mai la ma latou i luga o le comments, ia ua atoa ai loa ma maua ai le atoaga o faasoa o lo o taumafai atu ai. Ia. Ia, ou te iloa i nisi o le tatou atunuu lea o lo o faapea ona momoli mai alofaaga i le tatou polokalame nei vaega o le afiafi, susuga ia Aniseko Aniseko, ia le faapea mai o lo o mafuta mai i Sini, Ausetalia, ia le tasi itu atu o lenei atunuu. Susuga ia Aniseko faapea o malaga mai i galuega faavaitaimi. Ia, malo faafetai lava ia te oe le uso Aniseko le mafuta mai le tatou polokalame nei vaega o le afiafi. Ia, susuga le faletua ia Tamarise ko Lio, malo faafetai ia te oe le faletua Tamarise, ia, susuga ia Ana Pasi Swalka from Melbourne, Australia, malo faafetai. Ia, nisi na o le tatou atunuu, ia, aemaise foi le uso ia Polataivao Enesi na o lo o mafuta mai foi ia i Sini. Faafetai lava uso, ia, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Susuga ia Fili Mealelei, Tonise Nona, malo le soifua i lau susuga, faafetai, ia, na e mafuta mai ina i Melbourne, Victoria, o le faletua ia Faletua. Oh, yeah. A faletua ia Paolo, le Chlorinaia. E, o sorry. Malo faafetai ia te oe faletua, ia ma le susuga o le faafeagaiga, ia mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ia, le uso ia King Taulata Suaniu, malo faafetai lava uso. Ia, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, ia, susuga ia Malia Ulugia, na e mafuta mai i nā i Las Vegas, sorry, sekia la, po tasi fia i lena vaega o le lalolagi o lo o faapea ona mafuta mai ai lau susuga Malia Ulugia. Ia, Timothy Auvaa, soifua manuia, mafuta mai ngā Kumeu, Aukilani, ia, sorry. Tamaiti o le strawberry, a. Malo lava faafetai Timothy, Lupe Matasila, Tavai, Tuai Aufiso. Ia, malo, faafetai lava, soifua manuia e lau susuga i le toeaina. Ia, ou te iloa nisi na o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai, ia, ou te iloa e faagasolo lava le ta polokalame, ia, ma faapea ona fesootai atu foi i nisi o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae ou te iloa e le i faasolo le ta polokalame, ia, e lelei lava ona faatalofa ma faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu. Faapea ona maimoa mai lenei vaega o le afiafi. Ia, po o se taimi foi o i luma, ia, ae e tau ane le tatou faasoa, ia, faatalofa atu ia te outou, ia, aemaise lava foi paaga masani a le tatou polokalame, ia, ma tatou uo a le tatou tautua nei o le Samoa Finau. Faatalofa ma faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, aemaise foi ia nei o tatou matua matua, ia pei o lea na e taua lenei afiafi ia toatele o nai a tatou matua matua lea sa faapea ona fesootai atu. E mafai ona e taua ia suafa o i latou nei e susuga ia Malaga Matauaina ma le faletua ia ia Fia Vaai. Ia, aemaise foi susuga toeaina ia Mano ma le faletua ia Sina. Ia, ma toatele a. O le susuga toeaina ia Iese. Ia, Sua, ia, ma le faletua ia Saeni, ia. Ia, ma le toatele a o tatou o ma paaga masani. Susuga le Atuavao. Ia, susuga toeaina ia le Atuavao ma le faletua. Ia, e le gata i latou foi lea e masani ona comment mai lalo o le tatou polokalame. Ia, a o luga foi o le tatou YouTube, ia, o lo o vaaia i luga o le tatou YouTube, ia, le toatele foi o nisi o le tatou atunuu o lo o faapea ona comment mai ai, ia, ma maimoaina foi le tatou polokalame i luga foi o lena platform, ia, faafeiloai atu ma faatalofa. Ia, malo faafetai lava i lo outou taliaina o le tatou tautua ma le tatou polokalame lenei o Samoa Finau e le gata o lenei afiafi. Ia, a o so uma lava o lo o faapea ona faasoa atu ai ia tatou faamalosi, ia, o le a lava se vaega o lo o faapea ona faasoa atu i lea aso ma le aso, ia, e le gata o se, o se faamalosi, ia, a o se, ia, sina video foi gale e atonu e maua ai lou fiafia, a, pe i se taimi foi gale e ke lua misa ai ma le tou aiga, a, ia po o kiga foi lou ulu i tamaiti, a, Ae lako loa ma le Ae lako loa la ma sina faasoa, ia ma po si vaega foi e mafai ona se video atonu e maua ai lou fiafia. Ia, faafetai tele lava ia te outou. Ia, aemaise lava le tatou atunuu o lo o faapea ona share ina tatou faamalosi. Ia, ma tatou vaega uma o lo o faapea ona tuuina atu i luga o le tatou polokalame. Ia, Le i tā neighbor ia i tatou area le faa o le o soo. Ia, le faatalofa mai. Sorry pe afai ua misi atu se suafa. Manaia tele le sau o le comment ma le supporter. We appreciate the comment and the support. Faletua ia Alieta e paaga masani a le tatou Mai ia Alieta ua e ua mamalu lau susuga toeaina ma ina ua e saofai ina ua e saofai o aukafa ai. Ia. Malo lava ia o kiloa o le takou polokalame i le o le topic i le i le afiafi nei ia. E manaomia lava o takou le i kalakalanoa ue maga e pe manaia pe a inga i faigofie foi ka faasoa pe manaia faamolemole ia ia comments mai po o fea le le vaega le te auai le te maimoa mai ai a pe a faapea o oe we're going to talk about yeah ke mga introduce ka topic. Ma ia la atu atu i lau susuga. O le ma okay. Lau susuga le pule, tamaitai pule. O le faasoa le afiafi nei. Ai ai ke le i me'i ia le ka e i ai ni tagata ia o ko vaai atu ai ia susuga ia Olaitoa a Maopu Purcell lea o lo o faapea ona mafuta mai le afiafi sole lea o Pupu Mai, susuga ia le afioga ia Pupu Mai Toa mai Savaii Samata. Ia ou te iloa o le oe e mafuta mai Samata a faapea o na e te mafuta mai Samata e se manaia la pe a faapea o na e o le a se tulaga o lo o i ai Salafai i lenei vaega o le afiafi ia ma le tulaga o e a mai le tala o le tau, ia e a mai lenei aso sa ma tulaga sa i ai tapuaiga. Ia, faatalofa malo faafetai ia le mafuta mai i le tatou pokalame, susuga ia Malia Ulugia, faafetai lava ia le mafuta mai i le tatou faasoa lenei afiafi. Lea ua tea le lua, masalo Malia Ulugia lea na mafuta mai i i Amerika, Las Vegas. Oh, sorry. Ia, faletua ia Punafelutu Fualaau. Ia, malo faafetai lava Punafelutu, amuia oulua lea sa uma loa le tatou galuega, ia luo foi laia, Valentine, fai, ia, malo faafetai, ia, tulaga foi na i ai lenei aso ma le tatou galuega. Ia, ese le manaia o le tulaga, manaia o le mea lea o le galue, fai le galuega, ia toe maua le isi faamalositino, ua i seki ia. Susuga ia Ezra Afualo, malo le soifua manuia. Ia, o Koro Tesimale, lea o lo o maimoa mai i Brisbane i Kuiniselani, malo faafetai. Ia, le mafuta mai le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi, ia, Peter Samuelu, Logan Reserve, sole. E le laka mai ia, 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 pe o pale ala atu ai le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi, malo faafetai lea ke laka mai ia le iloa po o tatou fekau ia i le tele o taimi, ia, ae tatou te le o masani. Ia, susuga ia Tani Kakau Filiao, faamalulu atu lava le tatou atunuu pe afai e le sao ona faaleoina ia lou suafa. Ia, ma le faletua ia Laa Faapepele, ia, ma le afioga foi le sao ia Aumoko. Malo le soifua manuia, Peter Samuelu, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Soo, ia, susuga ia Soo le i nei ia Ropelpa, malo faafetai. Ia, ma le uso ia King Tau, ia, o le paaga masani o le tatou pokalame na e mafuta mai i Laulii i Samoa. Mark Leutele, ia, na e mafuta mai Napier i Niu Sila, o ka tamaiti o le apu. Malo faafetai, le afioga ia Lupe Matasila, ia, ea, ka faasolo loa. Ea. Malo faafetai lava i le tatou atunuu, ia aemaise tatou i latou o lo o faapea ona maimoa mai lenei vaega o le afiafi. Ia, ae lea la a laku loa la le tatou faasoa. Ia, atonu e maua se isi taimi e avatu ai ia nisi foi o talofa lau susuga a le toeaina a Tuiloma, malo faafetai. Ia, i lau susuga toeaina, susuga ia Kolotita Luafalemana, ia, Dennis Misa, ia, Toiata Seumanutafa, ia, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Over to you. Yeah. O ia, le isi mea i ngai ka followers i Brisbane. Ia, vaai a ka fekau i makiaki. Ia, say hello. Sometimes e kau makamuli foi e vaai aku ala e kau fia faamasangi mai ka faamasangi wa le kau ke ngofo i ngei le pikungu e kasi a. Pa o le faasoa nei afiafi. Ma manatu e talanoa i le topic lea Samoans living abroad. Wa o ke iloa. Faafetai o lea e i ai nisi o loo mafuta mai i Samoa. Ia atonu foi e i ai lava nai mea e tatou te talatalanoa ai nei afiafi e aoga foi mo le mamalu o le atunuu o loo nofo i Samoa. Atonu e malamalama ai foi latou i you know, ia tatou foi ia e nofo i nei pa pei o le mafuaaga na lea na tuu atu ai le a foi le talosaga e faailoa mai pe a faapea o oe o loo e alaala ma papaaao i atunuu e ese mai ma Samoa po o tatou ia ua migrate ese mai ia po ua ese mai ma Samoa. O le a o tatou tonu lava la na pei e agatonu i ai ia le faasoa nei afiafi. Ia e le o tatou te faasoa, e faasoa mai foi outou i le comment a fesoasoani mai i le tatou faasoa. Ia, po o a foi ni mea e mafai ona tatou aoao mai ai le isi a le isi, fesoasoani ai le savaliga a le isi a le isi. Ia, ae manaia la lou comment mai pe a faapea o oe la lea e fitoitonu i ai le tatou faasoa. O oe lea ua e, o oe o le Samoa, a o le e alaala ma papaaao i atunuu i fafo, e pei o Australia, Niu Sila, Amerika, ia a o faalogologo mai foi nai a tatou aiga i Samoa, talu ai ona o le tele lava o followers o le tatou itulau nei Samoa Finau, o i latou e alaala ma papaaao i fafo, pei o le mafuaaga na e tele lava o topic e avatu e patino lava ia tatou. Ia ae, so Samoans living abroad. Ea, o i ai nisi o se i comment mai po o fea le te i ai pe a faapea foi o oe, ia o le a tatou talatalanoa, ia, you know, e fia faalogo foi mana, ia lou faasoa mai le comment, ia po o, you know, po o le a foi le umi, le gata o fea o loo e aumau ai le taimi nei, ia o le a foi le umi talu ona e tuua si o tatou atunuu i Samoa, ia ae malaga mai nei atunuu, ia ona tatou faasoa ai lea, you know, we'll break it down to, you know, o a ni suiga, o a ni expectation, o a foi ni struggle, ia o a foi ni aoaoga aoga o loo maua i lau foi savaliga ma lou aumau ai i nei atunuu, e mafai ona e faasoa mai ai, ia atonu e aoga foi i le savaliga a le isi tagata. Ia le gata foi lea, e mafai foi ona tatou talatalanoa aua o le taimi nei, o taugata lava le soifuaga. Ia ae o ai foi nisi o struggle la, e i ai le at the end of the live, ia i latou ia nofo i nei Australia, e i ai ia le website lea ou te fia faasoa atu, ia po o so o se tasi lava o loo manaomia le fesoasoani i le tele o vaega itu tau meaai, you know, o le a toe faailoa atu i le end o le tatou live pe a faapea o i ai nisi o loo manaomia. Ia ae, ea, o i ai nisi o Te iloa Brisbane. Le mo le silafia le a toe faamalamalama atili atu le tatou faasoa nei vaega o le afiafi. O le te iloa le toatele o le tatou atunuu foi lea o lo o faapea ona i latou o lo o ua leva ona aumau i nei atunuu. O le uiga o le faasoa, e le o gata ai ia le agai mai o nai o tatou tagata foi lea e saili manuia i nei atunuu. Ae atonu e aoga se tatou faasoa ma le tatou polokalame nei afiafi, e avatu ai nisi foi ia o malamalamaaga ma se vaaiga lautele i lo tatou atunuu o lo o faapea ona fuafua e malaga mai. E le gata mo nei o tatou aiga o lo o fuafua e malaga mai, ae o i latou foi o lo o faapea ona lea ua i ai i totonu o nei atunuu, a o lo o i ai ni nai vaega foi lea o lo o manaomia ai le fesoasoani. O a ni tulaga o lo o faapea ona tau tutaia ai lau faigamalaga, excuse me, mo lou, iā oe lava ia ma lou aiga, o a ni vaega o lo o manaomia ai se fesoasoani. Ma te le o faasoa atu faapea e atoa uma se tulaga foi lea e mafai ona ma faasoaina atu, a leai. Ae o le aoga o le tatou fetufaai ma le tatou faasoa, atonu e aoga le se, se vaega o lo o faapea ona ma taofia, ia ma se vaega foi o lo o faapea ona faasoa mai le tatou atunuu e mafai ona tatou fesoasoani ai i nisi o le tatou atunuu o lo o faapea ona manaomia le fesoasoani, i latou o lo o faapea ona aumau ai lenei atunuu, lenei atunuu, Niu Sila, Amerika, ia Ausetalia nei, ia aemaise foi o, ta, la, o le tatou atunuu o lo o faapea ona foufou malaga mai Samoa, ina ia mafai ona fesoasoani atu ai le tatou pokalame, ia, ia te outou, ia, ma le ma le tatou foi galuega fai. Aua o tatou tagata Samoa, e aoga ia o le mea lea o le tatou fetufaai ma le tatou faasoa, ia e maua ai foi ia le malosi i le isi, le isi uso ma le isi aiga o lo o, o lo o faapea ona taumafai. Aua ne i maua manuia o le isi tagata, ia pe iloa foi ia ni mea e manuia ai le lautele, ia ona nofonofo lea ma, ma nana ae manaia le faasoa mai. Ia, e i ai lau fesili ia oe a o, a o tuu atu pea le avanoa i le mamalu o le atunuu e faasoa mai ai i fesili e pei ona tuuina atu, ia po o fea o lo o e alaala maumau ai, a o le a le umi talu ona e... A lau fesili i, e faaamata ai ka pokalame, a, e i ai le upu foi lea fai mai o i inei o Niu Sila, aua e pei o e moi ai Ausetalia, ae pei o Niu Sila, fai mai o Niu Sila, e, e, e tafe ai le suasusu ma le, ma le melia. Ia, atunuu i fafo, so se atunuu ai fafo. Ia, na tatou feola mai lava, ia e pei e tatou te faaamuia foi na pe a o atu ia, tatou ia na feola i Samoa, a, tou te faaamuia lava pe a o atu ia, ia tagata ia o atu i fafo, ona e i ai le tatou manatu foi lea o latou la e ua maua manuia. A ea, o au, o oe la i lou olaga tuputupu, na e fia sau i i Niu Sila ma, ma Australia, na i ai sou moemitiga foi lea e te le fia, ia, e se i faasoa mai po o a ni moemitiga na e i ai, pe fa, po o le a foi le mafuaaga ua ala ai ona e oo mai nei atunuu. Ia, ou te iloa manaia fesili, a o, a o talatalanoa ma faasoa pei ona avatu ia se vaivaiga i le tatou atunuu, faamolemole, comment mai lalo o le tatou live, faailoa mai ia le vaega o le kelope lea e te mafuta mai ai, a o a foi ni vaega e mafai ona e fesoasoani ai i lo tatou atunuu, a, o lo o faapea ona manaomia ia fesoasoani, a, o a ni, o a ni fautuaga, a, se fautuaga foi lea e like e manao e tuu atu i le isi uso la e faatoa malaga mai Samoa, ia, po o nisi foi o lo o lea ua i ai i totonu o le, o nei atunuu, a like e manao foi lea e tuu atu sau fesoasoani foi na le faapea o le mea lea e tatau ona e aua ne i faia, a, o le mea lea e aua ne i e oo ai, aua ne i faapea aua ne i e faataua le taavale lea e taugata, a. Se mea, se vaega e faapea ona tatou faasoa ai, e mafai ona e, ona e fesoasoani ma tatou galulue faatasi ai. Ia, a o tatou i ai foi i lenei, nei atunuu o lo o tatou omau ai. Mo au lava ia i lau, mai lou tuputupu ae, a, na i ai lava le mafaufau foi lea ou te fia sau i fafo, a, te fia, ia, o le tele o taimi na ave ai au, au mea i le sei, a, taumafai foi lea ina ia manuia ia, ia le sei, ia, ou te iloa le tele o taimi na ave ai mea i le sei e le i manuia, a. Anga le nofo. Ia, ou te iloa se mea faapena, a. Anga le faapipiia koa lou goa i lau. O le a se naunautaiga iā oe na ala ai ona e naunau e te malaga mai i atunuu mamao? I nei, a. Ia, ou te iloa e leai lava se isi mea foi na le pau lava le mea tatou Samoa o le fia oo mai fafo, ia o le, o le atinae, a, atinae, atinae ai ia le aiga, fesoasoani atu ai i matua i Samoa ma le aiga, ia ma le taumafaiga o nai o tatou matua le, ia i le tulaga foi o le mativa ma le tagolima na i ai ia ia aso, a. Ia pau lava le mea lea sa fia fia omai ai, ia ia maua se galuega ma fesoasoani atu ai ia i aiga i Samoa. Okay, yeah. Any regrets? O lo mo mai nei e atunuu? Leai. Leai se regret. Ah, a faapea na e o oe lea ua e, o le a se mafuaaga, o le fesili foi mo le lautele o le atunuu, a, le a se mafuaaga ia ou te iloa. E kasi lava le kali i kali masani mo ka mo le toatele o tatou o le kako malaga mai le i nei kako ke saili manuia for a better life e le gata ia i tatou ia a o nai a tatou aiga foi o loo faamuli mai Samoa ina ia iai se fesoasoani i le mativa mo nai o tatou aiga i Samoa. Ia ae le gata foi lea o le tausia lea o ni o better opportunities mo nai o tatou whanau tatou oo mai loa la i nei ua ou te iloa o le tali lava na o vaega lava na e lei ona mafua ona tatou seivagana ua i ai se isi o loo e ese se mafuaaga na ala ai ona malaga mai nei. O lea la ua tatou malaga ese mai ma Samoa, ua tatou mai ma o tatou faanaunauga ia, faanaunautaiga ma tatou moemitiga ia, ona tatou taunuu mai loa lea i atunuu ia ua tatou nofo ai, po o Australia, Niu Sila, Amerika, po o fea lava le atunuu o lo o tatou i ai. O le fesili, o faapei mai la lau ea le savaliga ia faapena foi ia maua. Pe faamata, you know, o le a le expectation lena ia e tatou, a o le a foi le tulaga lea ua i ai lo tatou taunuu mai nei, po o le mea o Niu Sila ma Australia lea lea sa tatou moemiti mai ai. Ia, a o i ai foi ni, ni o a ni ni itu e lelei ai lau filifiliga e te move mai nei. E i le tatou lea ua vaai atu e ia faafetai i le susuga ia Tai Lafaele lea o lo o fesoasoani mai i le tatou polokalame nei vaega o le afiafi. Faitau atu. Manaia le faitau mai. Ia, fai mai Tai. Sau mai Samoa i le 2002 i Niu Sila, 2009 move i Australia i Brisbane. Toe koe foi mai loa i nei Niu Sila i le 2022. Pau lava lau fesoasoani, aua le soona faia ni loan ae le lava lau faasoa. Aka se manaia o le. Manaia, manaia faafetai. O ai le isi? O Liverpool. O le susuga ia Tapuala e mea o fia sau i nei o loo fia paepae ae ke loa iloa ua kilega mea o nisi. Faatoa iloa lou paepae pe atu Samoa. Manaia ia o le vaega lea e aumai e le susuga ia Tai Lafaele. E mafai ona ou fesili atu faamolemole lava Tai, o le a se mafuaaga na mafua ai ona e toe foi atu i Niu Sila? E, o le a se... Lea ua e malaga mai nei i Ausetalia, ou te iloa o le 95% o i latou o lea na malaga mai Niu Sila nei i Ausetalia, o lea latou te molimauina le lelei ma le sili atu o le tamaoaiga o Niu Sila nai lo Ausetalia. Australia nai lo. Ausetalia nai lo Niu Sila. Ae o lau fesili faamolemole lava, o le a se mafuaaga na mafua ai ona e toe na, na, na toe liuliu le tofa ma le faautaga foi i lau susuga i, e toe foi le aiga i, i, ia po o na o lau susuga foi ke ua fai atu aiga alii ae o le a se mafuaaga na toe foi ai ia i, i Niu Sila? Ae e mafai ona e faasoa mai faamolemole. Ae ese le manaia o le vaega lea o lea na, excuse, lea na taua e, o ai foi le suafa o le, e Tai. Tai, ah, Tai Lafaele. O le aua le soonga faia ni au loans. Ah, Aitalafu. Aitalafu. E i ai lau post na fai i le masalo po o le masina na tea nei. Ah, ina ua tupu mai ia, ina ua maua mai ia, ia le toatele o nai o tatou tagata i Samoa i le mea lea na maua ai ia, molia ai le toatele i le aisa. Ah, fai loa lea o lau post, ia ma fai lau, o le uiga o lau post, pe le o le, pe le o le tele o, o, o mea fai i totonu o Ekalesia, ma totonu o aiga i le tele o faalavelave, le mafuaaga lea ua aapa ai ia tagata e, e fai ia, fai ni aisa, a, ma, ma, ma faatau le aisa ma, ia ma soli le, le, le Tulafono, a. Ae ke iloa la le mea na, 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 na ou vaaia, o le matua toatele lava o tagata na le malilie i lau, i lau post lea. A, e le, e le, e, e matuai latou keke'e lava. Ae o le manaia o le vaega lea ua aumai e, e Susuga ia Tai, a, ia, tatou vaavaai i le taimi lenei, a, ou te iloa, a, tailo, sorry. Ae ou te iloa le tele o faalavelave aemaise lava maliu, maliu, saofai faaipoipoga. O le mea lea e tua i ai tatou, pe a faapea e oo atu i ai, aemaise lava pe a te i ua tupu faafuasei ia le maliu. A lea la e le i sauni le fanau, le i sauni ia tatou, ae tupu mai loa le faafuasei i le matua, pau lava lea o le mea e tua i ai tatou, o le fai o le loan. A lea manaia ia o le faasoa a le uso ia, a le susuga ia Tai, aua le soona faia ia ni loan. Ia, ou te iloa foi o se, o se faasoa foi e tuu atu i nai o tatou matua. Ia, ou te iloa, ia, aemaise lava nai o tatou matua matutua, ia, ua latou foi ia, ua pau lava le latou vaega lea ua fai, ia, o le tatalo ma tapuaia faiva alofilima o le fanau. Ia, ou te iloa o matua, o le latou foi lea vaega e ese le manaia o le fautuaina o nai fanau ia aloalo ese mai le vaega lea o le tele o le loan. E manaia lava le tasi, ia pe lua foi, ia ae a tolu loa, fa, lima loan, ia ou te iloa o se matua avega mamafa. E mavae atu tatou matua, ia ae lea la la amo loa e le fanau. Tai pei lava o le vaega foi lea lea na saunoa ai le alii Palemia i lana faa-interview lea na uma atu nei. O le mea lea o le aua ne i uma atu faigamalo, uma atu tatou, ia ae amo e lou atalii ia le ia aitalafu. Ea. Manaia, manaia le fautuaga a Tai, aua e pei foi la le faataitaiga, ia, o le taimi lea faatoa tatou taunuu ane i Niu Sila, e pei e fou ia tatou le mea lea o le alu atu ave le oloa ae togitogi mulimuli, a. Pei o se mea manaia foi le hire purchase. Le mea na o hire purchase i Niu Sila, a, e le faia i nei, a, e le faia i nei. Sao. Ae pei o le mea lena i Niu Sila, a, o le fai o le kama na hire purchase ia po o le pusa aisa, mea faapena. Ia, na o mea la na lea amata na oi ai loa le soifuaga i Niu Sila, aemaise i Niu Sila le taugata, a. A faapea lea sa faapena le amataina, I think, ae ta te le i o atu i isi ka comment, o se fautuaga mo i latou o lo o foufou ane i Niu Sila, a, e, aua e ae tele le mea lea o le fai hire purchase i Niu Sila ma le fai aitalafu. E tele lava mea le fale second hand, a, e maua, e amata ai lou aiga. Afai foi la o oe lea e te foufou e te malaga mai Niu Sila agai Australia ae na sese le amataina, cause e ta te malamalama foi gane o le move mai Samoa i Niu Sila, it's a huge shift, a, tele ia o le mea lea o le suiga o le culture ma le masani tatou. So tatou omai loa tatou follow i mea ia e faa le ola ai tagata Niu Sila, a. O i ina, o le tatou aoaoga muamua lena i le lifestyle i ituaiga atunuu nei. Afai la na sese ona amata o tatou aiga i Niu Sila ona e le i lava le malamalama, e le i lava foi nisi e fesoasoani mai ia i tatou. Afai o e foufou mai e te malaga mai Australia, e tele ia opportunities i totonu o atunuu nei. O le isi amataga fou lena mo oe ma lou aiga. E te sau loa la mai Niu Sila, ua e iloa lelei lava le amataga. O mea sese ma mea e faasao loa i inei. A lou sau ai nei i Australia, Salvation Army loa. E ese le tele o mea e maua. Ia ma le tele lava o mea taugofie i luga o le marketplace, i luga o le Facebook. Ia, aua o tatou, e ese le kosina gofie o le tatou vaai. E kasi lava lou, na o lou oo i totonu o le fale foi lea, po o le fale taavale, ia po o le fale lea meafale. Ia, le umi lava na palu oe tama na. Ia, ia e taumamao lava, aua ne i tatou oo i totonu o tama na. E le umi lava na palu tatou e tama na, ae te i lava i lou faatauga o le... Tau atu i nisi o ta faasoa fai mai ia le Ma ia se i lako le tali a Tai lea na, o lea ua maua atu ia o le susuga ia Tai na mafua ona toe foi ia i Niu Sila ia ona o le tausiga foi o si ona tuaa, lea la ua maua la le, ia, ma o lo o faamoni mai le susuga ia Tai, e ese le, e ese le maualuga o le tulaga o lo o i ai nei ia, i Ausetalia, tulaga o aoaoga, ia ma le, ma le, ia ma le sailiga foi o le tamaoaiga. Ia, ou te le o faapea foi i mafai atu a mea e leaga Niu Sila, a o le tulaga foi lea i le tamaoaiga ma le tulaga o totogi, ia ma le tau o le soifuaga faatusa la atunuu ia e lua, ia e fai lava si maualuga laitiiti lava, ia pe maualuga, ia, e fia le maualuga o Niu Sila, o Australia ma Niu Sila? A pei e a faapea e 95 ia Australia ia pasene, ia ou te iloa Niu Sila po o lea i lalo i i po o se mea o le 60, o le va lena lea ou te iloa lea i ai ia In terms foi lena o le cost of living ma faamanuiaga, faamanuiaga ma totogi ma mea faapena. I just want to acknowledge, I mean, le sacrifice a Tai, ia, e koe foi ai e tausi matua. That must be a hard decision, especially pe faapea lena i ai se aiga. We've seen a lot of people e fai lako, e koe foi Niu Sila ona o matua, ia, aua e mo'i lava le sailiga o le oa, ia e leai lava se mea siliga i lo le manuia e maua mai le tausi matua. O le i le isi ka kala le isi ka faasoa le luga i i. Fai mai ia e te wati ka alofa o O a'u ou te le i fia sau i atunuu nei, ae na ala ona ou taumafai ona o si a'u fanau, auā ni lumana'i, ou te le fia vaai o ola fālōlō i Samoa, le isi mea ou te le fia vaai o pologa i ni aiga o latou taitoalua. Wow. Amen. Malo, faafetai ia e Teuati. Manaia foi le, le, le lu'i lea ke aumaia i lenei vaega o le afiafi, ia, ia mo le tatou atunuu, ia aemaise lava pe a faapea o lea e te maimoa mai Samoa, ia, ou te iloa tatou uma lava, faapena foi ia, ia le maua foi taumafai, ia, ma le lagona na mafua ai ona taumafai e, e ave mea i totonu o le sei ina ia manuia ma faigofie ona oo mai i nei atunuu. O le auga lena ia, ia manuia fanau. Ia, lea la ua faasoa mai ia le susuga ia ia Eteuati, ia Eteuati. Ia, pei ona aumai foi le, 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 lona foi finagalo, sao lelei lava tatou, o le, o le mea muamua lava na, aemaise lava tatou ia o faiaiga, ia manuia tatou fanau, a, a manuia tatou fanau, ia, faapea foi ona faasoa atu le manuia, ia, i le, ia, nai o tatou aiga lautele, ia, aemaise nai o tatou matua. Frederick, Frederick, o se support masani foi faafetai faasoa. I was born in New Zealand, but growing my parents were born in Samoa. Was always Samoa, but I know anything can be accomplished from faith, not physical. E iai lava, one, because we're outside look good, but there is struggle until our people see. It's hard when they come, think it's not always what you see, it's what we've been going through. Ma e faasoa a Frederick, you know, le faasoa mai on the spiritual side, e leai lava se mea e le mafai ona tatou achieve pe a i ai lo tatou faatuatua a ea. Ma le isi foi mea le fai mai i le faasoa Frederick. Sometimes it's not always what you see outside. Some people, they put on a brave, you know, smile and face. Mai ngā le iloa koe kākou, ia. Le struggle le, o le isi vaega ngā ka faasoa nei fiafia, ia. Po ai ni ngai aiga o loo, you know, o loo, you know, finding it hard o ngā, ua ese foi le vaitaimi o ngā o kākou o mai ai, ia a ua makuaʻi faigata foi lava, ia pe o le la ka oo atu i le vaega ngā a, ia le soifuaga i nei atunuu a, ia ae se i ka faasoa, faasolo atu pe i ai se isi faasoa, Soli, okay, le faamalo mai Malo, faafetai lava e toe le uso a Soli, mafuta mai le tatou polokalame nei vaega o le afiafi. Okay, Ezra. Ona o a'u o te malaga faafia i malaga faavaitaimi i Niu Sila, ke iloa oulua lau vaai i Niu Sila, le tele o le tupe la e maua i Niu Sila i latou faatoaga. Ona ou faapea lea, aisea e mafai e papalagi na manuia ma selesele i latou faatoaga, ae le mafai e tatou na atinae i o tatou lava eleele, ae ua manuia si ou aiga ona o galuega ia, ae le manaomia ai lou sue toalua i Niu Sila faamolemole, sue ai le tupe ae le suea ai se isi ou toalua. O ka se manaia foi o le o le apple le sau ai ia Ezra. O le vaega le le na aumai le aumai e Ezra. Aisea e manuia ai palalagi la e faaaoga latou eleele? Ma tatou la i Samoa la e tatou te pulea o tatou lava eleele, ae le o manuia a. Tuaia ia ia latou la e la e faaaoga tatau o latou eleele ma manuia latou, ona o la e galulue, a, la e galulue, tatalo ma galulue i le ao ma le po, ia ma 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 taumafai malosi i le i le latou a ia manuia a. Ae ou te iloa le le faasoa a le a, a Ezra, ia i le toatele foi lea o i latou matua matua le faaaoga le taimi a. Kama foi na e lea na ona malama e taeao na o le na le alu ai uka a. Na le na le alaku ai uka sui povi ia ia koe amo mai ma le popo sau loa pau ai aga le feau o le aso a. Ae tatou te e silafia o Samoa i lenei atunuu ua ua omai foi ma vaavaai ia i i tagata ia le atunuu lea o Saina a. O le o lau faamatalaga lea e fai atu Samoa e le e le e le pepelo lau tala a. O au ou te faigaluega po e ta le 2, 3 i, i isi vaveau o tau manava a. Na ou sau loa lea pei e afa itula ou te drive mai ai mai lau galuega i le, i le matou fale. O le va lea, e pei e alu agai tua foi na e ia, ia mea, e le mea lea matou te nonofo ai. E i ai la le faatoaga a Saina, nai tagata Saina foi, e kolosi ai i luga le auala i le mea lea e alu i lau galuega. Ou te sau i isi po, ae, sole. O la ua ola atu moli a le Saina, la ua, la ua, la ua galue le Saina i le po, ae pe faatoa tea na le 3 i le 2 le vaveao, a la ua galue le Saina. A, sole, ou faapea, a, sole. Matua ofo lava lou loto, a, a ou te, a o lau iloa i tagata nei, e le ni tagata laiti. O isi, ia, ta te iloa i le ao i isi taimi e pase mai ai, o le matua matutua lava o tagata, a. Ae o le, o le mea foi lea o le finau ma le, ma le, ma le galue le faalogologo tiga, tiga, ia aua le manuia o aiga. Ou te iloa e faapena foi tatou Samoa, a. A faapea o lea e te maimoa mai ia i le tatou faasoa i lenei afiafi, a o lea e te i Samoa, a, ae te ua e, te ua tiga lou loto i se, i se faasoa i lenei afiafi. A faapea la e tiga lou loto, alu loa la matua fai lava sou maumaga. A, a e le gafatia le maumaga faapea e le o sau kalegi na, alu e fai sau toga laau aiga, fai sau toga kapisi, fai sau toga tamato, ia, po o le a lava le fualaau aiga, ke iloa, e matua e selesele a, e matuai e tele faamanuiaga e te maua, tele tupe e te maua, ia, pe afai e te galue. O le manaia o le faasoa lea na aumai e Ezra lea ua paia ua taua ai nai o tatou aiga i Samoa ona o Ezra e nofo i Samoa, Samoa. A ia, lea na malaga mai. Ia atonu foi o le isi foi vaega lea i le faasoa a Ezra, ona e le o lava foi a tatou resources i Samoa e galueaiina ai faatoaga tele faapena a ea. Pa o le a faasolo le ta, faafetai Ezra le ta faasoa ona e tele lava nai points ia ua faasoa mai ia le malu o le atunuu. O le susuga ia Lupe Matasila o lo o o lo o ia faatauaina mai le taua o le fai o lau life insurance, o lau health insurance, you know, e iloa aua e le iloa lava mea e tutupu ae i ai se mea e tupu mai a o la e lava tapena oe ma lou aiga. Pe le te au maua ai a lau Afioga Lupe Matasila faamolemole. O se ta talanoa laitiiti lava i mea o insure a ea. O i nei, e tele lava le ma faasoa i Australia ona ua ova ma le 10 tausaga talu ona ma o ese mai ma Niu Sila. Pe ua ma ua tau galogalo atu mea i Niu Sila but you know, e relate lava a. O le, o le, o le life insurance, e toatele ia o tagata e le, e le agree i le life insurance a ia. Ia, aua e, e i ai lava le isi tagata e kingainga e togi le life insurance. Ia, ae e oo, you know, if we think it's a waste of, a, ia, e iā oe lava ia le faitalia. Faitalia. A, ia, aua e, o le taua life insurance, especially ia kākou e fai ia, outou ia fai kou mokesi, a, ia. A oo nei ina i ai se mea e tupu i le tama o le aiga po o le tina o le aiga, e te alu, ae te mautinoa lava ua secure lou aiga, e le lusi le fale le nofo ai lou aiga ma lau whanau. Lea ua, ua, ua faasoa mai ia le susuga ia Lupe Matasila o nei i Brisbane. Ia. Okay. Ia, ona o lea ua e mafai e le insure ona pay off lau mokesi ma mea uma lava lea, ola saoloto loa Ia le lou aiga aiga ma ma lau le fanau. fanau. Ia, ia pei o nai aoga na e faamalosia ai le life insurance mo i latou o lo o i ai aseta e tatau Fai ona mortgage. puipuia. Ia, ia aua e nei ua maumau le tautiga. O le health insurance i nei atunuu i Australia, e ese le health system a Australia, o le aoga o le health insurance, ia ne i te i ua i ai ni ma'i foi nai chronic disease kai pei o le cancer mea faapena, afai la i ai lau health insurance e mafai ona fesoasoani malosi i au foi nei, i au, you know, i your Treatment treatment. O le isi foi mea i le health insurance, I don't know pe iloa e le toatele o le malu o le atunuu, e lua vaega o le health insurance. Se i faakea atu nai mea ia. E lua vaega o le health insurance, e i ai le vaega lea e tau o le hospital cover. E taugata la mea na aua e cover ai private hospital. Ia o lea e manaia lava le health system a Australia ia, Le pe a ia tatou o faleoloa, public hospital. Ia falemai. A o le itu la lea e tele ina le iloa e tagata, o le mea lea e tau o le extras. O le extra cover, e cover ai ia mea tau, you know, se faa mea o oloa o aua e taugata ai o le dentist ia, e mafai ona mo oe ma lou aiga ma lau fanau, e le taugata. E mafai ona, I think for us, we pay just over $10 ia, i le vaiaso Vaiaso. mo le aiga. Ae a i ai la le tiga le nifo o le tamaitiiti, e ave se'i fua, ia e mafai ona e alu fai lau massage, e mafai ona e alu fai lau physiotherapy, pe a leaga mai le lou kua, o a isi mea ia e cover. There's so much more. A e alu foi la, you know, le taugata tatou ia working parenting i Australia, ia e mafai ona aumai fua ai lau vaaiga, a working parent i Australia e taugata ia o le vaega o le Medicare, e leai se tatou health care. Ia a ova loa i luga ma le 60 lau talavai, mafai ona cover ma ona claim mai i le health insurance, i le extras only, e le taugata vaega na. So something to look at, ia. A fia manaomia nisi information about that part, ia mafai ona e meli mai, ia, ona o le tatou taimi, ia. O le isi mea, funeral insurance. E le faapea tatou te le talitonu i le ua tatou plan lo tatou oke le i oo mai le, se faaupu mai ka, ae o le ola tapenapena e le gata mo oe. Ia e leai se, e le i faia se funeral insurance, but that's something that we need to look at. Ou te iloa le vaega lea, e ese le taua ou te iloa i lau vaavaai atu i ai i le mea lea ua i ai ia kau o fanua maliu foi nei i nei atunuu, ua fai lava si taugata. O lona uiga, e se, atonu e o se vaega foi lea e vaavaai ai tatou matua, aemaise lava tatou matua, e aoga le fai o lau funeral insurance. Ia e mafai ona tua i ai ia lou aiga ma le fanau. Ia e tuu, ke ua vave ona tatou piilima. Ia ae omai tamaiti le iloa po o fea mea e fetagofi i ai. Le iloa le me aemaise lava tatou la ia Samoa o le o tatou funerals o le matua taugata. Ia ae a faapea la e te piilima atu a la e i ai ia la e fai lau insure. E le safa ai. E matuai okay lava, la e omai ia tamaiti faapea sole e ese lelei o lau toeaina lea sa tapena, ae ese lelei o le loomatua lea sa tapenapena. O nai vaega e faamanatu pea ma fesoasoani atu i le tatou atunuu. Ia ae le faapea foi lea ia ua ma faasoa ona faapea pia tau fia popoto ea le uga. Io, o le tatou faasoa O le tatou mea e faasoa. lelei, ia pule lava oe a. Faafetai lava lau Afioga Lupe Matasila, ia mo le faasoa mai ia nai vaega taua foi mo le tatou tatou atunuu. Le la ka o ke le faasoa, but just one more thing, the funeral insurance, mo kākou e i ai matua matua e nofo i nei au atunuu nei, e i ai insure, e mafai ona insure ai mākua, insure ia au, lou kinā ma lou tamā, a i ai se mea e tupu, na o le tupu lava o le mea nei, insure pay me tomorrow for my parents' funeral. A le la ka faasolo atu, e lelei tele le fai o le life, oh no, that's, sorry, pei o le tulaga lea ua move mai tagata i nei atunuu, ua tatou vaai i tulaga o totogi o si o tatou atunuu, e tolu fuainumera o le totogi, a o nei atunuu, ua tai fa numera o totogi. E tele se lumanai mo i tatou ma fanau, ia o le totogi lea, ia le eseesega o le malo le faasoa. Malo faafetai Tapuala, so le auga taifa ia o fuainumera o ina me o oe la le isi milionea lea ou te malo faafetai ia ou te iloa e sao lelei lava tatou ia vala lava totogi o le tatou atunuu ia ma ma nei foi atunuu a. Le taimi a ou CEO i Samoa i le mata I fea, i le plantation. Ia, ou te iloa le toatele, e oo lava i tagata foi lea maualuluga tulaga i Samoa, ia, ua, ua taumafai lava e omai i nei atunuu, a. Kusa, kogi wa lea ka omai ka faigaluega ma le Malo i Samoa, a, kua i le, kua i, kua i le lava totogi i Samoa. Ia, i ngā taimi ia, a, a ou te iloa le taimi nei, ia, ou te iloa ua ova ma le 20 tausaga lea talu Le loa la ua tau feoloolo. Ia ae le faatusalia ma totogi e pei ona i ai ia nei atunuu. Tevaga lana faasoa e i ai nei suiga i lou oo mai nei i Ausetalia. O le masau o lau inupia ma fiafiaga o le olaga sa i ai i Samoa, paatele se suiga ina ua oo mai i nei ua na o le galuega ma nofo i le fale. Ae ua i ai foi nai tupe fesoasoani i Samoa ona o lou tagata e nofo i nei ae fai matafale i le lotu i Samoa, wow! Aemaise o la'u monotaga i le nuu, o lo'u iloa i ai, ia ia, iā tatou i nei le ola faafoliga mativa, ae aua ne i iloa mai e tagata o lo o tele le vaega tupe o lo o sefe mo nai o tatou aiga i Samoa. O la'u plan e i ai le taimi e toe fo'i ai i Samoa, ae ua i ai se fanua faatau, i ai se fale lelei, ma isi mea lelei mo Samoa pe a toe fo'i i Samoa i le lumanai. Manaia le polokalame. Amen. Malo, faafetai lau tofa Tevaga, lau fetalaiga. Ia, e ese le manaia o le, o le vaega lea, sao lelei ia le faasoa. Ia, pei o lea na aumai e Susuga ia Tevaga. E i ai lau uo i nei sa matou faigaluega i Niu Sila, na ia molimauina foi le tulaga lea, a, faapea lana faamatalaga, i le, i le masausau, a, le masausau o lona olaga foi lea e fia ai pia ma, a, ma, ma kaa pa pia i, a, kaa falekalapo i Samoa, a. Ae ina ua oo mai loa la i nei atunuu, a, matua suia lava le vaega lea, a. Ua pei foi lea ua pei ua suia atoa lona mafaufau foi lea ina ua ua oo mai nei, pau lava le mea la e i le mafaufau o le atinae, a, atinae o le aiga, tausia le fanau, ia ma taumafai, a, ma taumafai i se isi mea sili atu mo, mo le aiga. A. O vaega taua na e pei o lea na faasoa mai ia, ia le fetalaiga foi ia Tevaga, O le, o le isi na taua o le mea lea o le, o le, o le malaga mai i nei, i nei atunuu. A, e oso, e faaosofia ou lagona foi lea i te atinae ma taumafai se mea sili mo, mo lou aiga, e le gata o lou aiga i Samoa, ia a o lau foi fanau ma, ia ma le tauatinaeina o lou aiga i nei. Ia, o, o manaia, faafetai ia lau tofa, lau fetalaiga Tevaga, ia, le faasoa mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Kalagoa age se i kope aku ia le kali i tamaiki ia e, e sorry lava Samoa. O a nisi, e i nisi, pei e i nisi fesili lea sa ou vaai atu. Ia, lea e i ai le faasoa manaia lava lea na ou faitau mai ai, lea na ou faitau atu ai. Now I've lost. Fai asikele o ka faasoa ia e afa nei. O le faasoa maanaima lea, but I'll come back to your faasoa ona lea ua ua mamao aku i luga le ka comments a ea. But e manaia ia o le faasoa a maanaima lea ou te fia koe, yeah, I'll come back and find it. Ah, maimau la le. Ia, o le a koe foi aku e sue le o Beta Samuelu. O a'u sa ou malaga mai Samoa i le aso 9 o Tesema 1995. Wow, good memories. I Niu Sila. Fai loa ma lou aiga 1996. Maua si ma fanau e toalima. Matou malaga mai loa i Ausetalia i le tausaga e 2011. Faamautū mai matua o si ou toalua i Logan Central. Oh? Yeah, we're neighbors, ah. O le ako ke nei ana e. O lau faasoa atu i le tatou polokalame nei afiafi mo i latou o lo o faimalaga i Samoa, taumafai e totogi lau insurance. Very good. This is one insurance lea na misi aku a e aoga tele o le a lava le mea e tupu iā oe i Samoa, e fesootai vave mai loa le kamupani sa totogi ai lau insurance, ona fesoasoani vave atu lea o latou mo oe, e pei o le RACQ Insurance Company. Manaia ia o le faasoa. A quick Sick, malo, faafetai. Quick touch i, o le, o le, o lau insure lea. Faafetai Peter. Le totogi pe a e alu i Samoa, aua e tusa pe ke maʻi i Samoa po o le a le mea e tupu, e totogi atu lava e le insure expenses e toe aumai ai oe i inei e treat ai oe lelei le health system a ea. O le insure lea e le taugata e le atoa se $50 a. Kolotita, lu, o Kolotita, moni ma faamaoni le faasoa. E, moni ma faasaoni le faasoa, I need to, nga e talanoa mai la ia, I need to answer the call a Kamaiki. O au atoa lou 61 tausaga, a o lea ua alu le, lou 62 i le tausaga nei. O lau faasoa na ou sau i Niu Sila e tausi si ou grandma, ma nai ou keiga fai e si ou grandma, po o se mea o lou 18 years i le taimi nei. Ga, lua galuega full time koe part time, tausi si ou tinā ina i ua valaau i ai le Atua. Ga maliu si ou grandma tausaga 1993 o alu i Samoa o koe fo'i mai Niu Sila, sue so'u lumanai i le 1993 21, ma ou fo'i ai i Samoa ma faaipoipo ma lo'u toalua. Sue, koe fo'i mai loa 2018, sue se, fa, se lumaga'i o si au fāgau, o manuia lou aiga o faigaluega si au tama ma lou lima taumatau, but he's only 20 years old, but everything is alright. O lea lau faasoa manuia le polokalame. Ea, kalakalagoa aku i faasoa, you know, the Ele au mau ai ia le Ia tinā lea. Kolotita i pei o Niu Sila. Niu Sila, e. Ese foi le magaia foi o le story a Kolotita i le i le i ona sacrifices foi ma le malaga mai, malaga i Samoa. Samoa, e. Ia, kalakalagoa aku, I need to answer the call from the kids. Ah, e, e le faleoloa. I recommend Samoa is the beautiful place on earth while I'm living here in New Zealand. Okay, I'll be right back, guys. Hello, son. Malo, a, ua alu atu tinā e kali ia le, le telefoni a le a le whanau. A ese le tāua o le vaega lea sa faasoa mai se tasi o le, sorry ua, ua galo atu lava ia te au ia le suafa o le, o le tatou paaga lea sa faasoa mai le tāua o le, o le, o le insure, pe a e malaga ia i Samoa. Ou te iloa foi po o so o se isi, so o se vaega lava o le lalolagi e te faimalaga i ai. E tāua ia o le vaega lea o le fai o lau insure. E kava ai oe. Leaga e te le iloa lava ia le mea e tupu. Ia, e moi lava o tatou o tagata kerisiano o tatou te faamoemoe i le Alii. Ia, ae e i ai lava vaega taua e mafai ona o tatou vaavaai i ai. Ia, ina ia mafai ona kava oe ma fesoasoani ia i lou aiga pe a te i ua i ai se mea e tupu, ia aemaise lava ia tulaga tau faalavelave. Ia, a, a lelei la le, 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 ia, le mafaufau foi lea oe le tinā, a, aua e pei o le latou lava lea matafaioi o le, o le vaavaai o so o se tulaga foi lea ae le i malaga ese lou aiga, ia, ia fai lau, lau, fai le insure, a, ae e te le i malaga ese. Aua i, a, so o se vaega o le lalolagi, e le na o Samoa. Ia, ia fai lau insure, ia mautinoa kava ma sefe oe. A i ai se mea e tupu, ia, a la e te iloa o lo o faapea ona, ona, ona kava ia, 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 ia lau susuga. Aua tatou te pei o vaega ia aemaise lava pe a tatou pe a tatou malaga i Samoa, pei tatou te manatu mama foi faapea, ai Samoa ia o se tamai atunuu e ailoga e i ai se mea e tupu a. Ia ae o e, e te le iloa lava le, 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 ia tai pei la o le isi ou, a le isi au friend na, le isi au uo i le, i le galuega, a, o le mea na tupu, Tusa ia e le o Samoa a o i inei. Faatoa e lavea le tusa na, na taofi lana insure i le isi vaiaso, a o le isi vaiaso lavea le taavale a i inei. Ia o le, o le faatamala. A. E i le fesili le, sorry ua interrupt. Le fai mai le fesili a Malaga, e fesili atu lava e te lua faia tulaga tau insurance. Ai faapea ia leai Malaga e le afaina E le ma te le o ke o faapea ia ia malaga po o le ka taumafai e sell laku insurance. Ia leai, e Pei ona avatu ia le tatou faasoa, e o vaega foi le mafai ona o tatou faasoa ai, e mafai ona tatou fesoasoani ai mo nisi, mo le tatou atunuu. O le tinā sa faigaluega i le insure, e fia foi tausaga lea sa e faigaluega ai i le insure? Sa faigaluega i le health insurance. Health insure? For insurance ma le 3.5 years, and then I've done insurance, o fai fai insurance o fale. Mea ngā le kau i ai singa malamalama, le faasoa atu ai, ae ma te le kau mawhai atu ai e avatu ai ngai fesoasoani foi ia mo le tatou atunuu. Ia, ina ia ia faufaua'i ma poupoua'i ia lau faigamalaga, atonu e mafai ona fesoasoani atu i nisi foi o le mo le tatou atunuu. Fesoasoani mea tau insure, insure le fale, e le o ke le o faigaluega le insure taimi nei. Ia, ae mafai E mafai ona e fautua pe a atu, faapea e fesoasoani atu i mea ia insure le fale, insure taavale. While we're talking about insurance as well, e i ai le isi insure lea e taua o le CTP insurance, Manaia. Mo kākou i nei, sorry ai i tagata o isi atunuu, pa mo kākou i nei Australia. Kua kelo i lākou e lau ke, pe ko ke faalogo i isi taimi, me se a kākou e mai mai Samoa, e pe ko ke sa'i whainga nge, pe e se a le mea e kaungā ai ia totogi o kākou taavale, pepa o taavale i nei, i nei i Australia. E ao ona taugatā le pepa o lau taavale le totogi i nei Australia, ona o lo o tuu ai tonu le insure lea e ta'u o le CTP insurance mo i latou lava e le o ma e le o iloa le tulaga lea. O le CTP insurance e faamalosia e cover ai passengers i totonu o le taavale. O lau insure le totogi lau taavale, insure ai lau taavale. A o le CTP insurance le e attach mai totonu o lau a o le pepa o lau taavale e cover ai le ola, le soifua o oe, ia po o pe te lavea, po o le a se mea e maua, po o le a se faaletonu faalavelave i luga o le auala, cover oe e le insure ga ea. Ia, tuu atu ai faapena a o le ata Manaia le vaega lea mai e Toleafoa. Oh, Sina, is that Sina Chanchek? Toleafoa, oh. Funeral insurance is very helpful. Sa'o lelei. My mother-in-law was in our funeral insurance, and when she passed away, it was a good payout. Ma fesoasoani lona aso. We also have Malo faafetai. We also have health insurance, but not life insurance. Our health insurance covers our dentist, podiatrist, optometrist, e sa'o e ka unga o ngā mea vaku. O le makuaga lava, o le taimi nei o faasolo makapua. O le extras lea a Sina, lea na faasoa atu ai. This is your extra pe a le afford le health insurance. Take out an extra cover. It might only cost you less than $10 pe a whainga oe. But it covers so much more. Sefe ai kupe a kākou i nei Australia. Sa ou alu i Samoa, sa fai lau travel insurance, sa cover ai ma au luggage pe a le loloa. Manaia tele le faasoa mai. Faafetai lava mo oe tali manuia le faasoa i le afiafi. Christian Taase, ua ou ke'i valevale ifo nei. O le oso mai. O le oso e walela evaeva aku. Oh, matalofa brother. Sa se o fesili, o laka fesili faamolemole, ai sa e o mai ai kākou tagata, ai sea e o mai ai kākou tagata i nei e le atoa se tausaga ae toe foi i Niu Sila, e i ai se mafuaaga? That's a good question. Ua i ai tagata faapena, a ea. Ia, e eseese lava tagata, o te fesili foi lava i le fesili lea, a, pe aisea e malaga mai ai tagata e omai i Niu Sila. Te iloa le fesili lea, lea fesili mai ia, oi le Me ese le toitū, a, Toitū-ave. E ese le taua Se o fesili fesili po o fea lea. lea i ai Toitū, po o O le fea mea lea te a faasoa mai ai, a maimoa mai ai, a faamolemole lava Toitū. Ou te iloa o le fesili foi lena e masani ona ma fesili ai. Ma ua e i ai ia nisi foi ma te iloa ma masani ai. E le i leva ona omai ae toe maua ae le tala faapea o lea ua toe foi i Niu Sila. A. Ia, ae te i ua ia ma maua foi i nisi foi o faamatalaga, a, nisi foi o i latou e fesootai. Ia, e faapea e fiu e sue ni galuega, a, e i ai nisi faapea e omai e fiu e sue ni galuega. Ia, o nisi foi, ia, pe omai e le lelei ia ia aiga foi lea e omai e faa ia Ausetalia. O nisi faapea e omai e le lelei aiga e faapea ona faamautu mai ai. Ia, e, o le taua ia o le mea lea o lou malaga mai, lou malaga mai i nei atunuu, ia ae lelei ia se mea e ke faamautu mai ai, a, ke faamautu mai. O, a faaletonu le mea e ke sau ma e faamautu mai ai i nei, e le umi lava pe vaiaso ae lua vaiaso ae vaai atu, tai pei lava o le mea foi lele o lau nofo aoga, a, i Samoa. Ae alu nei e te nofo aoga i se aiga foi lele e matuai e le masani ai, e matuai le lelei lava sau aoga. E pau lava le mea e le umi lava na e aoga ae e toe fia alu i lou aiga e talu ai le le lelei o le aiga lea e te nofo aoga ai. Ia o luga o pei o nisi na vaega ou te iloa, e fai mai nisi e fiu e sue ni galuega, ia e fai mai foi nisi, ia e faaletonu aiga sa faapea ona faamautu mai ai. Ia, ae mo au lava ia, ou te le talitonu i le mea lea o le faapea e fiu e sue ni galuega, a. Tele o galuega i ai. O le matua tele o galuega, ia, E isi foi tagata o le tau. Ia, e leai ni toe omai e struggle pe a faapea aemaise ai nei i Brisbane a, aua e vevela. Ia ona toe foi lea. O le susuga ia Manaima, I love your comment. Ae ua mamao i luga ua le mafai ona toe pe mafai ona e toe just, Ia, toe comment mai pe a faapea o lea e te mafuta mai. Ia, manaia ke, o la'u foi iloa i ai i tagata ia e omai toe foi i Niu Sila, e tele lava auala e pei, e, ia, ia mafuaaga e pei e i ai isi e toe foi ona o matua, a, e i ai isi e toe foi, e i ai isi o cousin na sau toe foi ona na tau liliu mai lana fanau mai Samoa, Mai Samoa, a. ia, E i ai ke foi isi nisi vaega e. E i ai foi nisi e toe foi i aso ia o faigata le sikisengi nei, e toe foi ona ua le mafai, maybe ua lavea pe i ai se disability, a ua ae disadvantage ai la lakou i nei ona e le mafai ona maua se penefiki toe foi lea. But o le taimi nei, ia lea ua tele na ua faigofie sikisengi, a ua tele na mafai ona e sikisengi ma mafai ona maua lau penefiki i nei pe a faapea lea e te malaga mai i sa i Niu Sila, a. E ala ona toe foi, e le maua ni penefiki a, le tau mai, ia, le fai mai Lupe Matasila, pai e sue galuega koe tele feuiaiga o Ia le ma le faletua apalai. ia Luaipouga e faasoa mai, malo faafetai lava i le susuga i le faletua le mafuta mai. E ala ona toe foi e le maua ni penefiki i nei, a. Sa alofa Luaipou. E sa'o, ou te iloa, ia, pei o nai tagata matutua na e faapena, a. Toleafoa, oi, matuai tele o galuega o lou vaivai e faigaluega, se'evagana ai le tagata paie, a ea, o atunuu nei e le aoga ai le, e le aoga ai paie, a ea. O le manaia ia o le vaavaai atu i le faasoa a se tasi foi le uso ia Tevaga, a, le e igoa ia, ia se tasi foi o alo foi ma o uso o lo o faapea ona iloa foi i luga o le Facebook. O le faasoa a le uso le faapea, o le tagata e sau i nei i atunuu nei, o le tagata e tele le loto, a, tele le fatu, a. A faapea la o la e te i Samoa, la e te fou malaga mai ae e te iloa e le malosi lou fatu, ia, ou te iloa e aua e te sau, a, aua, ne i te i ua maimau le taimi, maimau lau seleni e te sau ai, ia, ae e sau i nei vave ona vaivai lou fatu, ia, faaletonu la, ia, ae manaia ia o le faasoa a le uso ia Tevaga, o atunuu nei o le tagata, tagata finau, tagata e tele le loto ma le fatu, ia ae faamoemoe i le Alii e mafai ona fesoasoani i le savaliga. O le faasoa Frederick fai mai, I believe we're Samoan, full-hearted from parents showing us a path where we came from. Yeah, we're born, we go through the same struggle, but only try, always never give up. We can't be like anyone, but trust and believe that we'll make it. It will, God will show us the path. E sa'o le. Amen. Faafetai lava Frederick. Taua lava le mafuta i le Atua. Le Atua, Latalata i le Atua. O le isi ngā vaega e ou te iloa le toatele o tatou nai o tatou tagata, o lea tatou te omai nei tatou te saili malo i nei atunuu, Ae kau ke faalagolago ma tatou faamoemoe mea uma i le Atua. A, aua e leai ia se mea e mafai ona tatou faia i lo tatou malosi, e leai se mea e mafai ona tatou faia i lo tatou poto ma so tatou iloa. Ae tatou te faamoemoe mea uma, po o le a lava foi lo tatou vaivai, ia, ae tatou te faamoemoe mea uma i le taitaiga a le Alii ma le tatalo. Ia, e mafai ai ona maua ia le manuia lea e mafua ai ona tatou omai, ia aemaise lava foi manuia mo nai o tatou fanau. Oh, Lisa le faasoa mai. My dad came here in New Zealand back in 78 when he was 18. He was working since to help out his parents back in Samoa and also his family here in New Zealand until last year his company went into liquidation and decided to go back to Samoa. So last year, November, he went to his sister's funeral, ia magofo ai loa i Samoa. O la ua uma ona fai lona fale ma lana faatoaga kalo, kamu, ufi, ma fualaau aina, ma lana tala, e sili lava le nofo i Samoa, e ai fua, nofo fua, ae sefe lana KiwiSaver mo le fanau, ona sa le mafai ona apalai o ia i se life insurance ona o le mai sa maua ai o ia. He is now 66. Le a le tausaga retire ai tagata i Niu Sila? Pe o le ua early retirement ia ona o le o le le mea lea ua tupu i le Ia o le 65 ea. Pei ia e 65, ka iloa i ke ua toe sii ia me taimi Sometimes tausaga. Pei o nei la ua sii. Sometimes o struggle ia a le magaia faafetai a Lisa mo le faasoa a o le sometimes e tau ke complain i mea e tutupu i le olaga pe a oo ina oo mai ia faigata ma faafitauli o le olaga. But o le isi taimi, you know, o le oo mai o faafitauli ngā, o se amataga ngā, o se mea lelei mo oe ma lou aiga. E pei la o le faasoa a Lisa, ua leva ona faigaluega from 78, more than 40, le toeitiiti 50 tausaga a ea, le 78. A le ga, the company went into liquidation. 48, 48 tausaga. O kusa ua avea la le bankrupt o le kamupani ma mea ua ma ua ua alu ai loa i Samoa and look at him now ah ia fai le koga kalo o mo kiga foi ngā ah fai le koga kalo ko ngā kaamu o tagata tele la ia kupele la iai ola free le life i Samoa ah ia. O le o le o ke iloa au pe atoa loa la'u 55 tausaga o la'u o le o la'u moemitiga na le le i ai taimi nei ke iloa e oo atu lou 55 ua koe toatasi koe a lou afine laitiiti lea e le i iu ana aoga. Ia, a lea la e mau te fuafua e mau te o i Samoa e faauma mai ana aoga. Ea, o le e manaia pe. Ailoga. O ke fimana'o yeah, maybe one year. O le faasoa a le a Maanaima lea sa faasoa mai le fiu kau e kau sue. Fai mai o ia ngā aoga Kolisi Samoa, faigaluega le custom, leva ona faigaluega le custom. Fo move mai New Zealand, move mai nei, faamautu ma le faifeau, lea e kava mai le point lea o le lelei o le tagata na faamautu ai. Lelei le tagata na faamautu mai ai, le toe ulaula, le toe inupia. Now they're doing the same thing i tagata taunuu mai nei, mai le poge le mea lea e nofo ai, a, fesoasoani i aiga. Afai o oe le ke nei i atunuu i Australia, po o oe foi le ke Niu Sila ae move mai nai tatou aiga mai Niu Sila, pe move mai Samoa agai Niu Sila. Afai o lo o mafai ona e faia galuega fesoasoani e ke fesoasoani ai i le isi o uso tagata, let them settle and let them save some money before they ia iai se amataga lelei mo nai o latou aiga. Do it. Leaga e ese le tele o faamanuiaga e faamanuia mai le Atua iā oe ma lou aiga pe a e alofa atu a i isi o ka isi tagata. Malo faafetai Manaima. E i le faasoa a Peta Samuelu sa ma faigaluega faatasi ma Debra si ou faletua i Niu Sila i le kamupani o New Zealand Herald o newspaper ona ave faatasi loa lea o makou si manukau i le certificate 3 o Business Administration faaoo faatasi ai ma o oka. Bring back the memories, ah. Taimi lea o le, e, o si uso lea ia Peta, taimi lea le fai le lele a le o e fai le course e kau sue se galuega, ah, e, oh, humble beginning i Niu Sila aua e ke sau mai Samoa, seiloga e fai fasi pepa, ah, e, kāua foi ia o lou sau challenge yourself. O mākua o lona toalua. Fai mai o mātua si o toalua. O lo o loto faatasi i Logan. Oh, the Frost family. Ah, oi. Okay. Oh, small world, Peta. You should come look whaakaska. But good to see you, sis. E se māngaia. Yeah, those are advices for ia mo a fai le ke malanga mai Samoa sa e faigaluega lelei Samoa mai lau fasi pepa. Nga o singa fasi pepa e koe a ea. Koe auli e koe auli e sa i Niu Sila. O le ngā ai ke sau ai nei Australia e ke alu ai a a ea aua ke whaavaivai e ia Fereni e maua foi benefit a tagata mama'i nei na matou move mai ma lou sister mai nei i le 2013. Tele tagata fai mai e le maua se benefit ae sa ou alu lava e finau ma suesue le Centrelink. Tele foi mea sa manaomia mai ia ae sa iu lava na maua ma na mafai foi ona transfer mai lana benefit from WINZ i Niu Sila. O le aua lava ne i tatou faalogo fua i tala tagata, a o lota tu lava i luga ma saili mautinoa ma manuia. Amen. Māngaia ia o le faasoa lea. Lea la e māngaia la le faasoa mai a Fereni. A, ma e sao lelei lava, ia, ou te iloa le tele o taimi ia ma le tele foi o nisi o tatou tagata o lo o aumau nei, ia, o le, o le vaega lava lea foi lea e mafaufau latou e le maua ni penefiti, a, pe a faapea e le o, e le o maua le, le sitiseni i inei i Ausetalia. Ia, a lea la ua maua mai ia le, le faasoa a le susuga ia Fereni, ia, o le alu lava e finau, a, o tatou o le, se o le alu lava e faafesagai ma le aupapae, a, ia, e fesoasoani mai foi le Alii ma alolofa mai foi papalagi, ia, pe a vaai mai lea e ke laku lava e ke, e ke, la e ke vaai mai la e ke gaugau ai le mea la e ke gaugau ai. Ia, ae pei o tatou Samoa pei e fatigofie lava, a, na o le sau lava o le isi tagata faapea, e maumau le taimi e ke alu ai fua e le, e, e, Aua ke faalogo e ke kūkū ai i o i le laina e leai se mea, ia, ae lou alu ai ke finau, a. E sao ai ai ia pei i ai ia aiaiga i ka ke le malamalama ki le Centrelink pa o ke iloa e oo foi mākou makua ua i ai lako arrangements ia a le WINZ ma le Centrelink ua mafai ona totogi sao mai ai le WINZ le le ia penefiti e tagata mama'i ma tagata matua through Centrelink a pe tai lua vaiaso ma tai masina ma maua mai a ea. 2 years ago we moved. O ai lea, Tuleafoa. Oh, oh, Sina, are you in Samoa now? 2 years ago, we moved to Samoa, fai le ma faatoaga ma nonofo ai. But last month, I came back for my health check. Lea la ua stuck ai nei, ona o le tele o mea ia ua diagnose ai. So I started my new job last Wednesday, faaaoga ai le taimi. Hopefully by May ua uma siaki ma toe foi ai e harvest le faatoaga pa e le mafai na tuua ai le totogiina o insurance i nei Australia aemaise lava taavale. Manaia le faasoa. A o lau mafaufau i le faigaluega i Samoa, ia e fai a si maulalo le totogi a ua le masani ai tatou e faigaluega i nei feoloolo totogi worth ai le usu. Manaia tele ia, ou te iloa pe o ai, ou te iloa po o e manatua ia Sina, we were in Kangen Water together. Okay, Ia manaia tele le, ia le, le a foi, le move foi a, a Sina lea ua fai le ua o i Samoa. A, manaia foi i kākou mākua ia ma kākou foi le o i Samoa po o le a lava le age ia fai a ma omai e fai le health check a aua ne i tuua umia ona e le tutusa le health system a Samoa ia ma kākou foi nei a ia. Ia a ua manaia lava le ka faasoa ua ova le ka taimi Ua ova ka le ka faasoa taimi, a ia. Ae ea e i ai se isi mea e ke koe fia faasoa hai how we'll talk about koe sosoo mai le ka faasoa lea i le kau i le vaiaso vaiaso fou a po o le Aso Tofi a ea. Ae Ia, ou te iloa nei vaega na Samoa, ia, mo lau sila mai mo mai lenei vaega o le afiafi, ia, sa taumafai e avatu ia se tatou faasoa ma le tatou polokalame, ia, i nai vaega e mafai ai ona o tatou galulue faatasi, Ia, o a ni fautuaga, o a ni timaiga, o ni faasoa e mafai ai ona tatou galulue faatasi, fesoasoani le isi Samoa i le isi Samoa, ia, ma ni mea e mafai ai ona tatou fautua, fautua mai oe, fautua atu, ia tuualalo atu matou, ia aua lava lo tatou nonofo ai i nei atunuu. Aua o tatou e le, e leai se isi na te iloa uma ni mea, a. E po o ai le tagata poto mai le tagata faapea ua leva ona nofo i inei, e le ia te oe ia, e le atoa uma pei o le upu foi lea a le atunuu, e le atoa uma ia i'a i se faiva, o se tautai po o ai le tautai matapalapala, e le atoa uma ia i'a i lona faiva. E faapena foi le agaga o le tatou polokalame, atonu e aoga ia se tatou faasoa, ia ma se tuualalo atu foi a le tatou polokalame, ia e mafai ona fesoasoani ia i uso foi ma tuafafine o nai o tatou aiga o lo o fou malaga mai ia i Samoa, ia aemaise foi o tatou o lo o faapea ona aumau ai nei atunuu, ina ia mafai ona tatou galulue faatasi, ia ma faapea ona fesoasoani foi i le atinaeina o nai o tatou aiga. O tatou e le uma le mea lea, excuse me, e le uma le atinae, e te taumafai ma e atinae o lea aso ma lea aso ma lea aso, tatou te taumafai ai pea, ia, mo le manuia o nai o tatou aiga, ia aemaise lava nai o tatou whanau. Yeah, thank you for sharing the side of Super New Zealanders account back in the days. But there's a negative super ke vaai aku 90,000, it's more technical than you see. Oh, Frederick, pei o Niu Sila le i ai Frederick a. E tāua tele le saunoaga a le faletua. E tāua alo ta sau ma laka fasi pepa mai Samoa. O au sa ou fealuai vaa mo le 20 tausaga i Samoa, peitai, ina ua ou sau i nei ma nofo ai, finau ai ma ua ou toe faigaluega ai i vaa i nei, oka se faamanuiaga ua maua i tulaga i totogi o le aua le fiu gofie ae finau. Manaia ia a ko faaaoga le vaega lea as a challenge. A oe matua faatoa kako kaunuu vange lava i Niu Sila kau fai sina fasi pepa. E manatua I told you there was a lady nga sau fesili mai po o le a lau mea lea e fai a o kausiga o tamaiti a le fale ga oe le faigaluega. O fai atu lea ia lia le moga le laiti tamaiti ma fai sina fasi pepa. Ae fai mai lana tala ia au e keu pea i lou fatu fai mai vaai. E maumau lou taimi o i nei i Ausetalia, o I mean o i nei i Niu Sila, e tutusa uma lava galuega. E sili e, you know, e maumau taimi e ke alo ai e ke toe aoga. E na o palalagi lava e maua ia galuega i nei. A, o e oo mai le taimi nei, o ke matuai faafetai, o ke le i give up ai i le O se, o se, o se lu'i foi, a, o se, atonu e vaavaai isi isi tagata foi lea o se, o se mea foi lea e faavaivai loto, a, ia, ae ia te au lava ia, o se lu'i, a, e mafai ona, ona lu'i oe, ae leai la lou alu loa la e, a, e fai la pe maka e sao le vaega lea e fautua mai ia le tagata lea e taita. Sao lelei, a, lu'i, ia aua le faavaivai. Afai o e taunuu ane i Niu Sila o i ai se mafaufau e fai le, ia, do it. Alu e, a faapea o gae e le i uma ia lou, lou olaga fia aoga, ia tai pei la o le uso ia Tapuala, ia lea na toe alu toe fai lana aoga, o le matua seki lava malo. Finau lau fetalaiga Tapuala. O lea e sau lava ta comments, ae, ae, faitau atu le comments mulimuli lea o, Ia, o pay, a base. The only reason why we left Samoa ona o le sue manuia nei i nei atunuu aemaise foi le sue malo ae talitonu o Samoa lava tatou te toe foi pea manu pe a manuia tatou aiga aemaise lava whanau which is our team aemaise le tatou faigamalo ua iai. Ever since some of my brothers moved over to Australia, nga le vinga mai e move aku, but my heart's willing to go back to Samoa to do something to leave on. Pau a o le pau a le profit i Niu Sila o le Kiwi Saver. Ia lea la a moe foi nei po aua foi galuega lenei vaiaso. So the wifey la i Samoa ai le esi ma kau faalili mai lona telefoni. Malo lava ia. Kele Ke loa lava. le, O le susuga ia, lea lea ou te faalogo lea e faapea mai le tauagau atu e, le e mananao ia nisi o le latou aiga i inei e maua mai i inei. Ia, atonu o na e fautua atu ma tuualalo atu ia nai ou, ia ou brothers, ia, ae ou te iloa la lea o le a toe tuualalo atu le tatou polokalame, move mai i inei. Ae e te le i alu i Samoa, le iloa pe 2, 3 tausaga e te sau ai i inei, e foi loa i Samoa, ia ae na o loa alu atu lava pigi loa ma sau fale pei o le fale a Frankie. E koe seki ia e koe fa e koe manatua loa le polokalame Samoa fa Samoa Finau faapea so le sa'o a ia manaia Australia. E, ma o le manaia o Australia ona e fai si maualuga o le totogi, totogi o tagata faigaluega. Ia ae pei e tau e maualalo foi le tau o le tamaoaiga nai lo Niu Sila. Ia o lea e fautua atu lava maua ia aua o lea foi na matou omai ai mai Niu Sila. Leva na Niu Sila faigaluega e le, le we couldn't afford to buy a home. E leai se afa i Ae e na, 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 na matou, o le matou move mai nei, ono le masina na, na ou move mai nei ma, ma tamaiti, ae faigata le tama o le aiga. Musu e move mai nei, musu e koe tau amata le aiga. Se i faamatala pea ka story. Na faigaluega la ia o ia i Niu Sila, faigaluega full time. Faigaluega foi ia i Australia, ia lea ai fetuunai atu lava, ia ae fai atu lava, e a, ua avatu uma point e manaia ai ia, ia Niu Sila, ia Australia. Ia ae fai mai si ou toalua, nofonofo laitiiti ia te i au tou toe fia o mai, a, ae maliu mai loa la ia si ou tina i Samoa, e alu loa i Samoa, a, alu atu loa le tama i Samoa, ia e ese lava le alu atu ma le kupe Niu Sila, ese le pei e faamafamafa le alu atu o le kupe Ausetalia. So pei o le mea lena lea e fautua atu ai le tama, ia ou te iloa e sili atu le ituaiga foi e te foi ai pe a e alu atu i nei Ausetalia nai lo Niu Sila, a. E susuga ia Peta lea ua faa te iloa lea la a sauni mo malologa o lenei afiafi. Faafetai lava Peta le mafuta mai le tatou polokalame, manuia lenei afiafi. Mo i latou i nei Ausetalia, ou te iloa lea o le a faauma atu i le vaega lea le ma polokalame, ia ona tuu atu loa lea i le tama e faauma ma faatofa atu foi i le mamalu o le atunuu. Afai o i ai ia ni aiga i Ausetalia, aua e le o toe tutusa foi aso i nei Ausetalia, ua i ai foi ia, ua, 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 ua siisii foi le tau o le soifuaga. Afai o lo o i ai se aiga i Ausetalia o lo o you know, struggle, e le gata i mea tau le seleni po o i ai se se le o faigaluega se isi, tau saili se meaai, foi gage pe a po uma le i oo le aso pei, a la e manaomia le meaai, se isi o lo o manaomia le fesoasoani po o le advice i mea tau housing, you know, emergency money foi gage fai ai le board, emergency loan, support i mea tau support and counselling mea tau health, mental health, domestic violence, so o se ituaiga mea e ke manaomia ai le fesoasoani nei i Samoa, e i ai le website le ta'u pe afai e le o loa e silafia, it's alright, but mo i latou e le o silafia, e uma ona send atu lea o le website le i le link a e ta'u o le Ask Easy. So ASK, ask, fesili, easy, I Z Z Y .org .au. O le website lea e ke tago ka po o fea lava le vaega e ke i ai, e tago ka le website, na tuu lea o lau postcode i luga, po o le a le ituaiga help le ke manaomia, it will give you all the services around le area na e ke i ai faapea o manaomia fesoasoani, emergency food, e mafai ona e alu ai e aumai ai le meaai mo oe ma tamaiti, e avatu uma services o lo o available i le area le ke i ai e mafai ona e alu ta'u ai, you na maua atu e oe le information i luga o le Ask Easy, o lo o i ai numera telefoni, you have a, there's a lot of options. So mo i tātou la i nei Australia, po o le a lava se, ia po o manaomia foi ia le afford ia legal advice i mea tau legal services, you know, go through the Ask Easy website, e uma ona tuu atu lea i luga o le comment, e manaomia i lou fesoasoani, ia a le aga afai foi e le o oe, ia ae faasoa atu i se isi tagata o lo o manaomia le, le fesoasoani. Ia ae o le tatou o le faasoa atu lena i lenei afiafi, ia tuu atu i lau susuga le alii pule e ke. E a, e i ai se isi mea e ke fia. Ia, o nai tagata ia e mafuta mai lenei vaega o le afiafi pei o le Tele na faatofa mai. Faatofa mai. Ah, ia, malo, faafetai lava Frederick. Ia, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, faafetai foi mo lau faasoa, ia, aemaise foi o Fereni, Fata, ia, ma i latou uma lava sa faapea ona. There's someone from America le kala le three Las Vegas Valelia 323. Oh, Sorry pei o le na tau le lako as ka faasoa i ngai aiga i Amerika ia ae atonu lava e relate atu lava foi i si outou atunuu ia faasoa atu i lenei vaega o le atunuu o le lalolagi o lo o matou i ai. Valaaulia atu lau susuga Toeaina Taase e te lauga i se isi Sapati i le matou Ekalesia i North Central Samoa. Oh. O fea mea i ai le... O fea i ai North Central Samoa. Ah, manaia foi ia, ia le ofa lau afioga Lupe Matasila, ia, pe a faapea e, e mafai lava ona fesootai mai, e mafai ona faatino lena fuafuaga, ia, o se vaega, ia, tasi foi lena vaega e ese lou fiafia e faatino ma, ma fai, ia, o le, o le faasoaina o le, o le upu a le Atua. Ia, a faapea e maua se taimi, ia, pe a faapea o i inei i Brisbane, ia, a faapea o se isi vaega o Australia. Oh, it's on the north side. North side. Oh, okay. Ia, e, o lau susuga e, e faatali atu i lau susuga pe a faapea e, e maua se avanoa, e faafetai tele lava mo lau faasoa, ia aemaise foi o nai o tatou uo ma paaga o lea sa maua mai ia le faasoa, ia ma maua mai le malamalamaaga lautele o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, pei lava ona faasoa atu o le auga ma le ma le faamoemoe e pei ona taumafai ai e avatu ia le mataupu lea i lenei afiafi, ia, ina ia mafai ona fesoasoani e le gata mo i tatou, ia aiga foi, ia ua faapea ona aumau e lenei atunuu, ia ae mo nisi foi o le tatou atunuu o lo o faapea ona foufou malaga mai, ia e le gata i malaga mai Niu Sila i nei i Ausetalia, ia po o Samoa foi malaga mai, ia po o fea lava le vaega i fafo o le lalolagi o lo o faapea ona fou malaga mai ai. E i ai le tatou, ae le i faaiuina ia le tatou faasoa, o lo o taumafai e fetuunai taimi ae i ai ia se vaega foi lea o le polokalame mo le taeao, faatino le taeao. Atonu o le Aso Gafua ia ma le taeao o le Aso Tofi, ia o lo o taumafai ai e fetuunai, ia ae ou te iloa o le a toe logo puialii lava le mamalu o le tatou atunuu, ia e avatu ai le tatou polokalame taumafai foi lea i se vaega e mafai ona faasoa atu i le taeao, ma maua uma ai nei, aemaise lava nei o tatou matua matutua. Pei o le taimi lea o le taeao foi lea la e Ia, ua usu ae ia le, le tinā ia po o le tamā foi lea la ua maea sana savaliga o le taeao, ia, po o le a foi se galuega foi o nai o tatou matua matutua e fiafia foi lea e faagaioi ia, ia, ia le tino foi i, i tofafale i se galuega. Ia, ae oo loa la le taimi o le tatou polokalame foi pe alu atu po o se mea o le 9, po o le 10. Ia, o taimi faapena lea e taumafai e fai ai se tatou polokalame, ia, e atonu e mafai ona ona aoga mo nai o tatou matua matutua. Ia, avatu ai se faasoa, ia, ma fesoasoani ai foi i le latou foi taimi e mafai ona maimoa mai i lea vaega o le aso. Ia, ae mo lenei taimi, faafetai tele atu lava e a, me e i se isi au... Koe talanoa atili foi, koe sosoo atu le tatou polokalame lava lea, ka mataupu O nai vaega foi lea e mafai ona fesoasoani i le tatou atunuu, e kova ai ia le taimi, ia nei foi taimi o le, o le, o le vevesi lea e i ai mo le, i le polokiki. Ia, ae e i ai lava le taimi foi lea e mafai ai ona oso atu le tatou, le tatou polokiki. Ia, ae pei o nai vaega foi lea e tau kova ai, tau vasai ai foi lenei taimi i le vevesi lea e i ai. A o sauni atu, a o maua lou avanoa, a o sauni atu ia le tatou nai itumalo Safata muamua, ma Vaisigano 2 mo le faiga palota pei o le Aso Faraile pe a pe a sao lau vaavaai atu i ai. Ia, tautuana, palota, fai lau palota, ia, ia e tatalo i le Atua ina ia mafai ona faailoa atu e le Atua ia te oe ia le sui faipule, e mafai ona le gata e aoga mo oe, fesoasoani mo oe ma lou aiga, ia ae maua ai le lumanai manuia mo le itumalo, ia aemaise foi o le, o le, o le tatou atunuu. Ae mo Vaisigano numera muamua, a ou vaavaai atu i le road show lea na fai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le vaiaso na tea nei, ma le saunoaga a le Afioga ia Moto Puaa, ia, a faapea o oe lea e te maimoa mai ae e te sau mai Vaisigano numera muamua, o le tou suiga, o le matua seki ia i lau vaavaai foi ia i lau, lau faalogo faatagata palota, o outou aga. O le, o le Safata numera 2, o le suiga tafafunai, le sui alii ga tafafunai Anapu, o lau, o lau ga sui ou te lagolagoina, ia, mo le itumalo Safata 2. Ia, ae momoli atu faamanuiaga, ia, ma alofaaga, ia, mo le tatou, mo itumalo na e lua, ia, aua lava, ia, le alo atu ai foi mo le latou faiga palota, ia, i le Aso Faraile, lea ua faasao mai e le uso ia Tapuala. O le tatou recording o le live o le a upload i luga o le YouTube channel. Aua ne i galo ona e subscribe mai i le Samoa Fianao YouTube channel faamolemole lava. Ia e maua ai foi ia le ia recordings o tatou faasoa taitasi, ia pe i ai foi se isi faasoa na e misi, ia pe a faapea o lou taimi muamua foi nei o maua mai foi nei auaunaga, ia subscribe mai ia le YouTube channel a ea. Tatou YouTube channel. Ia, o le faamuliai le tatou faasoa, faatofa atu e nai a tatou uo ma paaga lea faatoa mafuta mai, ia faatofa mai a le susuga ia Pace T Pule, ia aemaise foi o le tuafafine ia Poumate Matale, ia faafetai lava Matale le mafuta mai, ia le susuga ia Tapuala Vaosia, ia, ia ma le susuga ia Sam Faimalo le Tuli, na e mafuta mai na i Seattle. Ia, so le, malo a Sam, ua leva ona ka fia oo atu i ina i Seattle. E i ai si ou uso e nofo i ina i Seattle, ia lea ou te faatali pe totogi mai ia fea lou pasese ou te alu atu ai, ia ou te tafao i ina i Seattle. Ae malo faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Manatua, a faapea e te silafia e aoga, ia lenei polokalame mo oe, share le tatou faasoa ma le tatou polokalame, ina ia mafai foi ona silafia e nisi o le tatou atunuu. What do Sina? Ia, ma latou silafia ai foi le tatou faasoa, ia e pei ona auina atu i lenei afiafi. Faafetai foi i le lau Afioga Toleafoa, ia, le mafuta mai. Ia, aemaise lava tatou o ma paaga o lo o faapea ona taumulimuli pea i se tautua faatauvaa, le tatou tautua lenei o Samoa Finau, Susuga ia Mau ma Lupe, Mau and Lupe, ia, malo faafetai. Ae faamanuia le Atua i malologa, ia, o lenei po, ia, ae le gata foi i lea, faamanuia le Atua, ia, i feau ma galuega o tiute ma faiva feagai ma lo tatou atunuu, ia, i lenei vaiaso. Ia, ae mai ia te au lenei, Matale Tapuala Taase. Deb Taase. Ma si o matou aiga lea, si ou toalua kasi a si ou toalua. O Debra Taase, ia, manuia tele lava malologa o lenei po. Lavea and Sua Emosi, malo faafetai, ia, ae mafutaga i Melepone, ia, ae soifua mo nei, tofa soifua. Good night, everyone.